Patalofa tu ia te oe I lau mai mua tāpua mai sa mua le nei tūla o le aso. Ia o le Polokalame fo le nei ala tu le alofa tu no ministries. Ia po le ngā luenga fo ia le alofa tu noa I au kilani New Zealand nei. Ia o mama futa atu ma le sunga le au ona. Le sunga le awa o ia mau wha ma foe. Ia malo nei wha tau wa o Iosefo vise sio. Ia o ima ua fo'i ua sauni au nātu ia te oe le nei tūla fiafi. Ia ia manatu o mawalunga pēle au ino le masina I la o tau sila mai mo mai, mai se fo'i ia lava singa o le nei aso. Ia te au leava mal whaalalo o te whaatalo whaatuai I lau mai moa, mai se fo'i lau sila mai mo mai sa moa I le Polokalame. O lo awala tu pea I le alofa tu noa ministries. O le alofa tu noa e mo oe malo ainga. Amen. Amen. Ia, whatalofa atu la uwhainga luenga tofi le tua. I so se whatawhai taulanga. O lo o tau suina pele I puwai le ola. Ia ua lava sa moa tai au. Whaftai ila o tau ngā luenga whai pea. La o tau ngā luenga mai aea. O le molita I lea o I tātou. Ia awa lea tua molon finangalo. Whatalo whatu fo I le pa ia malu sa mo mwhai o na mo mai Polokalame. E ui lava o le lona lua leo Polokalame o le whaasolonga nei tausanga. Ia e o le mea tāua. Lea ua tātou toe mafuta. Amen. Lea ua koe maua lea wanoa tātou te mafuta ai. I lunga o Polokalame I lea tua molona malo. E te tau fo I on tātou a whea ia maota malao. Langa o iolo o ta oto aile tapua inga au mau po le tapua inga malu. Le au sina ta māmatina mātutua o lo whaia pea le whaiva o tālo sanga mo I tātou tapua inga o al whaiva foi ia sa mua I tiute ma whaiva whai foi. Ia wale tau singa o nei o tātou a inga. Tālo whatu I pa anga masani. Ale tātou Polokalame. Ia ole aile I whawawina tātou Polokalame. Ia e tatau on tātou watu I le tua. Lona finangalo. Ina ia whapea ona sosoani mailo na nganga pa ia I tātou. E whaamalama whaamatala. Winga o lona finangalo. Ina ia sauwhanga aila tātou o nanga ia lau sunga I le wao. Te hoa le ua mōna mori atu fo ile au whatalo whale. Whatai, amen. Mole ona le lili, kei fo ona ele amataina o Polokalame ne fiafi. Amen. Au te loa ia o lawana whai mō tātou. Amen. Ai o la tātou o loa I le tua ia tina talo a wafo le amataina o nei Polokalame nei bō. Amen. Mātou whaftai a lava o Whaftai le tua. Ono nei ava no mo whai fo ona mātou maua mātou te whaasoa I la upu. Amen. Se o loo mana o mia oe, I se anganga o loo mana o mia oe le tua nei pō. Mātou te tatalo I atu oe e whaalao lao, rungo le ea au wafo I le alu I o lau sa wale nei pō. Awa nei aini anganga whaalawe lave, awa fo ina ia mwhai le fili o na whaasalave ina nei Polokalame. Amen. Ia o lau sa wale loto ai mawhina ngalo o tangata o whaalongolongo lau whanau. Amen. Au foi le tua ia I ma ua wana o ni ma ua o ni mea whai ngā ruenga e whai mala wa o lau fina ngalo nei pō whamanuia ia o whaalongolongo whamanuia ia I mātou o malawa ono o Yesu. Amen. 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 Malo I lau sunga le wao tau sanga mo le foi. Ia o alo tātou vāta puia mo le tapa au le langi. Amen. Ia o le manatu o le a amata tātou Polokalame. O le vaiaso le ua tuana isa tala noa ai le au na le tua po o le sunga le toi ina. I le whengainga tuai. Sa tala noa ai I le mamalu le tua e ala I le atola au le tua. Ia o le vaiaso le nei. E ma te fia tala noa ia te oe e winga I le iaso maliu. O lea ua tūlata mai fo ia so maliu. Ia ua o fo il taimi o tausaminga o le paseka. Amen. O le atatou sauni ai. E whamanatu.
O le mata upula es fulma le tolu o le tusi le evangelia Ioane. Ma tau te fia wha malosia ia te oe le fia filinei, amene. O se manatu au tu e tilo iai. O le au onanga i le loto mawalalo. Amen. O le serve with humility. Amene. E le o ngā luenga e lea na tā pena i Yesu i asomaliu. Amen. Amene. Amen. Ai o le amataina o tātou po kalame le fia filinei. E o le mata upule se fulma le tolu e matua tā ua lava awa e tele ni awa onga o lo iai e au ngā mo tātou malo tātou whainga malanga. Amen. E au ngā mo tātou malo tātou whainga malanga. E wha mauti noa ai le taunu unga po o lo tātou destiny. Amen. O ingai mauti noa ai lo tātou destiny. Lo tātou taunu unga. O lea la, ua la talata mai fo ia so maliu, on masin fo, le amaka ia so maliu. Ia, o le vai tau fo i lea o tau sa minga o le paseka. Amen. Amen. Ai fai mai le mata upule sful mai tolu. Sa sila fia Yesu, ua o mai o naso, e tu ua ai le lalolangi nei. Amen. E ta ua le fai tau lea aisea. Awa o le winga lea o le paseka. Amen. O lea o le afa tau nua Yesu le mea sa tuku e lea tua e lona finangalo. Pei o na sau noa i le sunga le toa ina ia Pastor Freddy. E o le alofa tu noa lea. O se mea sa tuku e lea tua sa puna e le loto lea tua le finangalo lea tua o lea alofa e tuto tasi. Amen. O le alofa e tu lava na uia. E le ai masesi alofa siri atu le alofa lea. Amen. Ia le. Le ala sa tala noa il sunga le to ina le vai aso le teatu nei. E le i whaingo fie ia Yesu lona tu ina o le au so. E le i whaingo fie ia Yesu ma le a tu ina o le au so ma le au kerisiano. Awa fai mali tuspa ia, ua alofa Yesu ia te ila tau e o lava le ngataanga. O manatu ia sa o ia Yesu, ina ua sa uni Yesu e alu lunga le sataulu. Amen. Amen. E kele fo i le au apostolo e le o mana nama i le mele tupu. Amen. Amen. Ai le i alu la Yesu ile sataulu. Sa polo a Yesu ile au so ina ia la tau fe alfani. Amen. Amen. Mai la ia Yesu ia o tau fe alfani e pei ona o walo fatu ia te o tau. Ia. Amen. O le manatu au tu fo ile o tatou fa so le fiafili nei. Amen. Po se fa malosi mo i tatou le fiafili nei. O le tatou tu si fai tau e amata le fai tau le tolus fulma le tasi. Se i o i le fai upu e tolus fulma le valu. Le fai wina o le tusi. Ai lau sunga fai tau mai na le fai upu e tolus fulma le tasi fa mole. Ua alu ia i fafo. Ona whapea atu leo Yesu. Ua vi ia nei lea tali o tangata. Ua vi ia foi e lea tua ia te ia. A fai e vi ia lea tua ia te ia. E vi ia foi o ia e lea tua ia te ia lava. Amen. E vave foi ona vi o ia ia te ia. Amen. Ole amatanga le fai upu lea. E ia ile mea nae fia e te tau on tatou malamala mai. Fai mai ualu ia i fafo. Le amakanga lau sunga lea wao. Fai mai ia. Ualu ia i fafo. O ai le tala no ai le fai upu lea. Langa o le fa matala i le tangata na tusia le tala. Amen. Ai le fai mai fai tau ua alu e fafo. O ngā vi ia ila ia. O ai le alu i fafo. O lo tala noa ia iuta. Ia. Amen. Inga ua tu ilunga iuta ua uma le tau sa minga. Ua uma o na fufui whaatasi le lima o iuta. Male a ao Yesu tono reipu. Uma loa ku ilunga iuta halu i fafo. Amen. Ele i whaia e Yesu le polo inga fau. I le kaimia ia iuta. Amen. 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 Ngā whaia Yesu ina ua tu lai iuta. O le ala ua whaelo mai i
ile mta upo tosu matasi o failo mai Yesu le tulanga e o ia te ia amen ina ua tu ua e yuta le la ai le ua yuka la ai o le alme ai tele a foi le la alu e tau pule le fa la taina o Yesu amen makau li o le fa kalimai an kambai ia ua la tu ia yuta e kau iai ia male me fai e lo ai o Yesu le amen amen o le amatanga mainga la o le alu yuta o yuta i fafu e se io o lava o Yesu le satau fai mai na vi ia sa o ia le atali ia le tama amen ko fai kau kasi mea fai punga fama ua vi ia nei le atali o le tangata ua vi ia foi le atali ia te ia a fai e vi ia le atua ia te ia e vi ia foi ia e le atua ia te ia lava amen e whawe foi ona vivi o ia te ia amen o le whainga tā ia ona e malamalama i le whaitau rea. Se ilonga e ke kango e breakdown le whaitau. Onga e malamalama i le ina ia whaingo fie le tolsu futasi o le tolsu malvalu. O ila le wa declare e Yesu ona pua ngā. Le wa declare Yesu ona pua ngā. Whai mai Yesu o le whaasata roina o ia. O lo ufa mamaluina le o lo tama. Amen. O le ku ilunga wai o yuta sa wali fafu. Se iyo o lava ua uma le ngā luenga na le misionga Yesu. Ua wha mamaluina ai le tama. Amen. Wa kaulia o le whai e Yesu ngā luenga. Amen. Mai o le whai upu fo ilea. O lo whai lo mai e Yesu. O le sa tauro. Ele o lona toi lalo. Amen. Amen. O lo tau whai Yesu e whai lo mai. O le sa tauro. E ui nālu e maliu wai. A o longa mang malo lea. Amen. Amen. O longa mang malo. O le manu malo a iai. O le manu malo mao. Yo i lea. Inga ua fulfill langa purpose. Amen. Amen. O le manu malo le Yesu sa tauro. O le fulfill fo i lea o langa purpose. E wha mamaluina ai lona tama. Vi ele. E mawai se vi inga o le tama. Amen. Amen. O e yaile fai tau whapea ngai whi me inga o na vave lea. The moment of glory is now. O kai miane ang kula ia iu karu. Nga vi ia le tama. Ona o le atari. Amen. O le ale winga. O le kai mian tu uai e yuta le la o ai. E alu e tau pule le whaalataina o Yesu. O le whaasolonga lea e whaasanga i le sa tauru. Amen. Ai o le ai ai Yesu sa tauru. O le tumutumunga lea o langa misionga. E ui o le sa tauru na alu e maliu ai. Ai whai mai Yesu. O la uva ai le sa tauru. O le whaatumutumunga lea o le mea na awina mai ia o la misiona. Amen. Amen. Ai oi e glorify ia. E mangingoa o le tama. Amen. Amen. E se le songa ka ua le kwakuelo la ia la singa le o. Ele. O le ia te au kiltilo ia o le taua ia o le mele o le sa tauro. O le victory. Amen. Amen. Awa sa whenga Yesu ma whawhita uri. O le fasi, o le fue, o le wheanu. Au mea umanga o le tinga sa ia te ia asu pongsa. Ai o lo wha manatu mai ia i tātou le au kerisiano. E mawhaia le atua o na whiliwa i tūlanga o mea. Amen. E mawhaia le atua o na maile to ilalo, ile man malo. Ele. O le mga ko sa kangi, woki. Ai le mga o sa kangi o Yesu sa tauru. Amen. E le mga o sa tani. Ai siya, langa o long ko ilalo lea. Amen. Amen. O le winga whamtalanga. O le purpose a lea o leo langa. E peo na vi ia le tama. Ona o le atali.
e fa pe fo ile au Cristiano ua wala au wina I tātou ina ia tātou wola I se awala e mawhai ai o na maua se vi inga o tama. Amen. Amen. Ela sunga leo. Amen. Ya, mana ia whaasua, maali e fo te whanongolongo. Amen. Ona whanongolongo fo ia whaasua lana au auna ia tau whaapupula mwha malamalama ia le Amen. Ole au auna le loto mawalalo. Ai pe ona maua le saunoanga le ale au auna le ali nei po ta ua le tau saminga I le paseka. Amen. O talana ia ve mai ona alofa ile o ia I tangata. Amen. Ma ua ia le rolangi. A fua ia le whaupunga ele I to atasi se tangata na manatu ai Tish. na manatu I tangata uma I le rolangi. Ona winga. Ele ua whaapito e peo ku whasango fo ele awangi whaapiko manu ia tasi. A fua le il finangalo le ali ele I whaapito lo na alofa I se tangata e to atasi. Amen. Ele I whaapito fo ila na au nanga I se tangata e to atasi. Amen. Ona winga ele na ole au Cristiano. Ele na oe ua ta ua Milton Wina. Po le ale tūlanga tātou te ai pe tātou te lelei pe tātou te lelei pe tātou te ato ato fo I pe tātou te le ato ato. Ele whaapito le alofa le ali ia te I tātou. Amen. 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 Ai fe mele tala tuspa ia e pe or whaatumtumunga o le tala noa Yesu na tala noa I lana auso. O le alofa mare whialofani. Amen. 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 Mei o le alofa mare whialofani pe o isa sa aveanga I ai le o ele ali ele e Yesu lana polo inga I lana auso ai na te le tu on mafutanga. Amen. Ua iloa Yesu, o lea ua lata I ona I tu pōma ona to yaso. E na tele mantue ese a le iai whaatas. Ese le no nofo ina o ilato. Amen. E a o ina ua aru ese. Amen. Amen. A o ina ua aru ese. E le iloa Yesu le meo le a tupu I loto mamanatu. A wafo. O le tātou te iai le rarolangi. O le rarolangi o mawhauwhaunga. E tupu a e lava I lo loto. Lo lava ye manatu e fai fo e lo tangata le mele e yai lo roto. Amen. Ai peila ona fa mahalosi pe ona maualunga le tala noa Yesu ana I lang auso. Amen. Ia o tou alofa ma ferfan. Amen. Amen. Ai o ita tu te loa. O le alofa o le ali. Tu se le na upu. Amen. Ai pe o le ala alu e fatino. Fatino. Ai atu mai ate tātou, ia lona wing, o tātou e tele le tala. Tele tala, tele le upu, ai le isi whatinoma. Amen. Ai peo Yesu. Amen. O lea ua le ngata o na o ngatusa le tala noa, le mea na fola ina, le mea na ia hao ina, ma le mea o le a halwe i e whatino ina. Amen. O lona winga, e te tau o na sili atu ngā ruenga, na ilo upu matala. Upu matala. Amen. Pe e fein ka ke on ka konga ka ko pe a le se fakingo. Ai pe yo fakingo ngai pe yo ngai e lo ele ka ngi o le mele tamo fai mo mo le po ile tangata au ona male loto mo la. Amen. Pe ila ai fu ai il sa valingo lo tato le fie le. Yes. Ona ngai lo le wo fai le mele ngai. Yeah. Amen. Ai le o le fina ngalonga o le ile tala no ina au so. Ia o tau ferfan. Amen. Amen. Le ona winga e fetau sia I le tasi. Amen. O le va o le tama I le teine anga I le tama o mātua I whana. Amen. Pe fa pe na le winga o se fsoswani tamta au punei po. Amen. Ia le tua. Maanga ia le whasoa I lau sunga le awao. E pe e fallinga mai pe o nga e saunua. O le vi ia o le atua. Pei fo ile le intertwine ma le vi ia fo i o le atari. Amen. Amen. Awa, o le ngā luenga le atua, ina ia vi ia fo i le atari. Ai o le ngā luenga fo i le atari, ina ia vi ia le atua. Amen. O le peila o le fisoswani a Yesu ma le o ina Yesu o le ausoko. Onga o le mafafau I fo Yesu, e o le taimi o la to ye mo le auso e fainga kaya nga o ya o le popolengo Yesu a o nei na le ai o le ale la to me la fai
O le nau ta ingo Yesu, e ta tau o na ola i la tau le ola whale anganga. Amen. E sili atu lo la tau ola i le malosi o le tino. Langa, a ola whale anganga le au apostolo, e malama le lei, e le ai fo i se pupole i le afio Yesu. Amen. Amen. Pei ole ngā luenga vai la ao o a Yesu le sa taulo a laia o a kau mawhai a o a ia peteru ia a ngaka whainka e o a Yesu le sa taulo o kau mawhai a Yesu e a o ia peteru. Amen. Manga ia whapopo. I le whai upu e torsu malua pasta whamolmole pe mwhai una e whai tauina mai. A whai e vi ia le atua ia te ia. E vi ia foi o ia e le atua ia te ia lau. E vave foi ona vivi o ia ia te ia. Amen. Amen. E vave foi ona vivi o ia ia te ia. Amen. E vave foi ona vivi o ia ia te ia. E vave foi ona vivi le atua i lo nā tali. Kusa o le winga ngā le whai mulmuli. Ole fai tau mulmuli. Ole fai opulea. Tolu suma lua. E ole fai upulea o loo tiklea ai le taulanga le loma po le maliu le o Yesu. Amen. O lea e whamautino ai ua vi ia e le tama. Ai fai mai le fai ungo le fai upu pe ona e fai tauina. E vave foi ona vi ia ai ia te ia. A fai la ua vi ia le tama ona le ngā luenga le o fai e Yesu li satau. E whawhiwhea ona vi ia le tama le atali. Amen. Amen. E whawhiwhea la ona vi ia le atali e le tama. A o whasolo pēl whai upulea. Sa au ti tiro lava iai. Amen. O le winga o le whamtalanga whamai e wawe foi ona vi ia. O lo tala noa i le toi tū. Amen. I le toi tū manu malo o Yesu Kristo. Le wa wha mamalu e le atua Yesu. E ala i lea. E ala i le toi tū. Ai whamai ea. E wawe foi ona vi ia. Koru aso. Koru aso. E tula i Yesu mai lea. Man malo le. Te tunga mau. Amen. E le ngata la i le toi tū man malo. Ai o le sitia foi o Yesu le langi. Amen. O lea ua whai au a foi o le vi ia le tua tama le atali ima le vi ia le atali. Pei fo le ngā lulu e whatas. Pei o se ngā luenga o mawhauwhau ngai whai whatas. Makauri, o lea kua whai mawhauwhau. E le whapea e alanga. E alanga mai le tua le upula ngai tupu mai mawhauwhau. Amen. O le winga la lea o le vave foi ona vi ia. Foi mai. O le vi ia lea o le toi tūman malo Yesu koru asu e koe ku. Whasfuru asu e fiolan. O lo whailo mai e lai. O le true divine glory. O le true glory. O le mea mongia lea o le vi inga. Amen. O le mea, e te le maua i le paua laulangi. E ke le maua le mea le paua laulangi aia. E maua i lau au langa i le loto maua lalo. Ma le lofa muti vale. Amen. Mana tua mai. O lea e sauni Yesu e alu li satau. Amen. Whawhianga e sauni e ke alu lo woki. Ala fo e tau wa ole le uso o. Alai te sauni e te alu dauti. Amen. Amen. Ole mangai ia makau lia lela o malu Yesu mali tama ona ole toi tu. Amen. Ile yonge sfulu fa upolo suma tolu famia. Ua o mai ona poio o ai le atali o le tangata ilona mamalu. O le yonge nga sumalua, o lon fai upo sumal tolu fai mai, o mai ona po, e o ai le atali i o le tangata, i lona mamalu, le ala fa mamalu inga ele. E ai fo i e le atua, e ala i le tue tu, e ala fo i le si tia aisea, o a fo i ngā raku lo langi ku ule kukamkau ku i ale pule. Amen. Mea uma. Amen. Ia, kosulua ngā pesa u.
So swangi ka fe upule to sumalua la sumalewa. Ia faafetai viele li. Amene. Mana ia foi le alongolongo ne fe pe ona tau famatalatala ele lana au na foi le anga i o le atali i le mamalu o lo o ta pena ele li. Amen. Amen. Ele ia seisi mamalu e mafai ona fatu saina le mamalu le o le li. Amen. Ai a o foi ina o saule li ina te fa mamalu ina jatu. Amen. E te la mona le mamalu le te la mona fo ile nga due mai o le ngalo le e au mai le mamalu le i lana fa nau po e o lo sa i Amen. Me tara tus pa ia o lo sa i mai o ia ye sa i ia te ia ile ana pongi Martatalo. Amen. Ona saule o le li ina te fa mamalu ina mantua le ai ni se mamalu e fai fua e fai fua pe ua le ai se winga e fai pe ua le ai fo se mana ia e fai se mea pe ao ina ua au noa i tātou mamalu le li ai ao na tātou whaatanga ina le li ina te sauna te wha mamalu ina i tātou Amen. e manuia mea tātou te whaia e le ngata e manuia lau waai, e manuia lau tautala, e manuia me tango e o lima, e manuia fo le me savadi e o vai. Amen. O inala tātou te loa e, le mamalu o le atua e ese mai le mamalu whaatangata. Amen. Le anga i ei mamalu whaatangata. Ai pe e sili atu mamalu wha le atua na ilo mamalu whaatangata. Yes. Le anga mamalu whaatangata e ngata i le rarolangi. E naka i lalongi le meolo tātou whiawhiawa e. Amen. Aole mamalo le atua, e mai e lunga e o ifo i lalo ifo lalo. Amen. Pe o sa una ia tilo e, ma sa ufo ina e so so. Amen. I lea vaenga ina ua taha ua e lana au auna mamalu mananga whalolo. Ma ngai e o mele na ta uma ye mo le kalmalang pongi le nga mai. Iyo. E fia pai le kiki ai le talo mo le an pongi le ai le taua. Amen. Ma ngai ke le ue a mai le subject le. Langa ele ai a se simia ngali liu ai le itao ole tupule oi foi kupule o suli o Persia. Kulesa. Oi foi o molo kulesa oi. Ole tupule o Persia foi mai. Nga avele tusi ia Persia atoa. I tu malo maselau suma fitu. Ole a fasioti sayuta. Amen. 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 Ai makauria moro te kai maha manu ele mawhai e ha manu o ngā vaai a moro te kai. Whai mai ole kai mea vaai e ha manu i a moro te kai ki ngā le loko. Amen. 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 Ai inga ua whaalongo e seta i le kala o le awhasioki le au sayuta. Whai mai kala e seka. Whai aku i a moro te kai. O e ana pupongi matatalo. Amen. O kala ngā e seka. Ka ua kui amro te kai. O e ana pongi matatalo. O le awha pena fo i mātou malau au auna. Whamela i o e seta. O le a o walua i le tupu. Ai le whakanga unga walu. Amen. Amene. E le o se tu la fono. A uoti ai. O te oti ai lava. Amen. O le kala ngā e seka. Le ua tātou tala noa le anga pongi matatalo. O le ana melang kupu. Le anga kau kala e seka. E wha ngā yoi na manu. Amen. E le isa ngā kau kala ia le wha ngā yoi se mepe o ngā e sa ngā e kama. Amen. E sili atu ngā yoi ngai lea. I ngā o upu. Iyo. Amene. Vi ia le atu a lea lau e tala noa le anga pongi. E le ia se si mea e malia e whininga lo le tua. O lea. O le kangaka e kakalo ma anga pongi. Amen. Amene. Whainga kā ia. Kolu waso ai li liu e le tua. Awa ne ingano ia i tātou. O le aola vea i le tua. O loo ia i tātou i teimi uma. Ai e manga o mia e oe. O na iai se feso ta inga ma le tua. Amene. Amen. E kakau. Awa ale ai se feso ta inga ma le tua. Ia.
le mawhai o ngalue mai le tua. E ka mawhai ave se me i le tua. Inga ia ngalue mai le tua mo oe. Amen. Ma ngai le, o le whai upa sum, e tō suma tolu lau sunga lea o whamal mole. Lau whana ue, e toi titina yaso o te ia te o tau. Tō te sa ili mai ia te au. Ai pei ona o whai atu ia i utai o. O le mea o te alu iai. Tō te le mawhai ona o iai. Whapea foi ona o whai atu nei ia te o tau. Amen. Amen. Whai mai Yesu la ufana ue. Amen. Ai se a ua ta ufana ua Yesu la uso. Mai la upele. Amen. Le la ufana ue. O lea a kikilo ia tu so le ua whaailoa le alofa whaamatua. O lea ua whaailoa Yesu lo na alofa whaamatua i ona so. Amen. Onga, o lea ia tu ua ila tau mustaimi. Pe o mawhai aku. E mana o lea tua i a te oe lea. Le iloa whaaleanganga. Amen. A whaila ele masange lau so o le iloa whaaleanganga lea. A la eva vai atu ia Yesu. O lea la tau mea whai pe a le eva vai atu ia Yesu. E whainka. Amen. E whainka, winga la e pepea. O la e pepea. Ai, o le mea mongia, e le mawhai o na lātou o atu iai. Amen. O le whaingkanga le mea. O le mea la alu ia Yesu, e le mawhai o na o atu iai. Amen. O le tatau o le maliu o Yesu. O le ale winga. O le necessity o le maliu o Yesu, ma le taulanga ngwhai Yesu, e tatau, yes, e tatau. Ai sea, a wafo i na o Yesu e mawhai o na whaatau nu uina le whaolatanga e ala ilo na maliu. Amen. Longa winga, e tatau le maliu o Yesu. Amen. Amen. Ai sea mea le tatau le maliu o Yesu. O le Roma e tolu o lo na whai upalu, o sifuma tolu. O lo tau mai ai le tatau o na maliu o le maliu o Yesu o le Roma langa e kolu o le whai upalu o sifuma tolu. E whai mai whai tauina a wā ua ngasala tangata umalawa ma ua le o i le mamalu o le atua e tatau le maliu o Yesu, yes, e tatau le maliu o Yesu a le whai mai whai tau e le tatau o na watu i le mea alu ia Yesu. Ai sea, e le ai se lako ai ai le mea lea. Amen. E kai mi e ke mulmuli ai Yesu. Ai e fo le taimi le tatau, wa peila le mea lea, le nga fia mulmuli ai petelu. Le nga kaukale ki ke petelu, fai mai e oki mo Yesu. Amen. Ai le mi fai e petelu. Amen. Amen. O le maliu o Yesu, e tatau. Ai sea, langa le whai mai Roma. A wā ua ngasala tangata uma. Amen. Longa winga. E le ai masa se kakau ngā anu i so lo ngā e fo i mai e sui lo na maliu. Amen. Wa e umalo taulanga. Sa loko. O ngā whailai o lau whiwhilinga. E te talia, pe te le talia le taulanga le an whai e sulu ngā sa taulo. Amen. Amen. E le tai ma whai e stangata soifua o na auai. E le ma whai o ngā auai lea. I le mele alu, ia Yesu, ngai wha meele romolanga wanga sala ka ngā ka uma. Ai se alme wanga sala i tangata uma. Langa o kākou uma, sai to tonu o le loin o atamu. Amen. O ka ngā ka uma i kukupu mai a akamu. E whanga uma i a wanga sala. Amen. Amen. A fo i o le taulanga na. O le mea lava na tupu mai le finingalo o le atua, o le manatu na sau i le free will o le atua whai mai. Alu la kari. Amen. Alu la kari, lea la ua whatau nu. Amen. O le verse tolus fulmal tolu. Lea sa tatana noai. E tatai ai tatou le polo inga fau. Amen. E tatai ai i tatou le polo inga fau. O lea la atai tatou ele tolu tolu. I le polo inga fau.
Amen. E ese si me te fia tala no il mita il fai upule aka kele yo kul kolfa. Moi. Yep. Ia o le mele nga e te tau wai wa fai mai. O le te tau o le maliu Yesu. Yes. E te tau ana maliu Yesu langa. O le mea tonua lea na liu tino tangata i le atua. Amen. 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 O le liu tino tangata o le atua. E mole ngā luenga lea. Aisia, o tātou o tāu o sinners. Tātou uma o sinners. Ai le ai ma se tangata e mawhai o ngā undo le sin. A walai o na tāu o tātou o sinners. Kasi alang sala ngā a kamungang sala. Ai la vea uma ya kako langa kako uma te tupu maya ya atamu po fea la val mai ko fielo langi ngai ngau mai uma la wala kas akamu o le mea langa o le ala ta ita i ta to o fe pule to su maton ile ki vesol ta to mta o pune fia tols fu mal fa mole la sunga la wa Polo inga fo o le polo inga fo o te tu atu ai a te o tau. Amen. Ia o tau whea fani. Wha pei o na o alofa atu i a te o tau. Ia whea fani fo i o tau. Amen. Amen. Le pau o tātou o i le polo inga fo. O le polo inga fo. O lea ua komande Yesu le au so. Ina ia alofa le tasi i le tasi. O le tuspa ia wha Britania. Olo sawai as I loved you. Love one another. Ale fa malkus pa ia fasamo. Ia o tau fel fani. Amen. Olo tala noi le rofa. Amen. Olo tala noi le rofa. Olo fisili. E fa fea ona tatu famtala ina le rofa. How do we define love? Amen. E o le alofa atu, wa o kako a le alofa atu, e le alofa mai. O le alofa ngā whaalalulangi hei, e awakulo se mea, kakaua ngā me se me o langa la o alofa mai o. Amen. Ia o le, langa iele si alofa, e wha o ngā tangata. Amen. E wha o ngā kangaka fu Yesu e se mea. Kasine ngā alofa. O le si alofa. O le upu fole le foi ka kole au mai avatu ele pia so lo ngai au mai no fo avaku le Amen. E kele ia o tu ai ngalofa tatu te loa ma tatu tala no ai o le ka ua la fai upu le ona o le taimi le ana fai ai Amen. o le ta ua na fai upu le ona o le taimi na fai ai le polo inga man tua o le o sa uni Yesu e alu sa tolo. Tu le so. Io ko fer fan. Amen. E pe ona o alofa i ate o tau. O lona winga. Ua si tia le tulanga o le alofa le tala no Yesu. O le ale winga. Pe ua mamafa. O le ale winga mamafa. O le oti. O le kalango Yesu i le alofa ua sitia e sili aku se si alofa. Amen. E makua sili aku se si alofa. Ua mamafa tu le alofa lea. Amen. Amen. O le alofa lea, e mawhai ona ufa pe atu, kako marmlama mai, o le alofa le fatua oia. Amen. O le alofa e muti vale. Amen. Especially o kai ming fai e Yesu, le kives lea. Ia o tau whea fani e pei ona o alofa atu ia te o tau. O le alofa lea e ka o le akape love. Amen. Amen. O le alofa lea e muti vale. O le alofa lea e le aise tua oi. E le o se whalongona. Amen. Ai o le filifilinga sa fai i loloto. E mawhai ai o nanga lue mo le lei o le tasi tangata. Amen. Kusa le o tu e Yesu lo na tangata. Ina ia ola oe mao. Amen. Amen. Ai pawal meng mga o Yesu. I whelfangi o ko. Amen. Amen. Sacrifice for one another.
O ingaia o ingai tātou, ina ia tātou manatua, le well-being o isi, ai le o lea, ai le o le kako selfish desires. Amen. E iei kai mi kako ke selfish ai a, tufa atu, akele kufa aku. Amen. O le winga ngā le upule a Yesu, o le alofa e sili atu. Ai se alanga foi le la alu le sa taulo. O le ngā luenga le e whai ele au na e sili akul mawalalo. Amen. Amen. Mangkua. Ua e mawhai o ngā e sacrifice mo lesi tangata. Amen. Amen. O le alofa lea e auna i le nganga mawalalo. O le humility ma le auna i le loto mawalalo. Amen. Le tātou tala noa i le serve. Ka kokala ngoa mua le upule serve. O ia fia serve. E ka ulo le serve. O kilo ka ko. Ka ulo le serve. Ia ole si foi kangaka. E serve. Ai le se loto mawalalo. Amen. A ole mele kuri ka ko. Serve with humility. Famal kuspa ia. A o faile tali suanga. Ona tule o Yesu ilunga ko ese nga ofu aya. Ai amaile fusi e le afo le solo ai vai. Ona fusi le ia te ia. O nga mulumulu leo vai. Leo tatou tala nole au nanga. Amen. Wa ai ala sa ungi ai alu sa tau. Iyo. Ele ngata wa uma ona foi ai e afo ie. Ele ngata wa uma ona foi ai e lo fole tasi ile tasi e felfan. A le wa kulunga e faile au nanga. Langa nga fa longo Yesu ale faile tasuanga. Sa ti peit le au ali ia po o ai e silio ila tau. Iyo. Amen. Ma fi ngau la ali ia ti peit ale fa fonga Yesu. Po o ai e siliatu. Maua lo le avango Yesu i ole tūmanga a o kai mea ai e mulu vai. Amen. Amen. Ai vai a kua Yesu. Ele e ama se kulunga e sea. Ka maulunga. Ele se e manga o ko ilalo ilisi. Amen. E manga o ai. Fai ale me manga o tangata ia. Ole mea ngā leo fai Yesu i. Fai mai ona tūla i leo Yesu. Ua mulu. Mulu vai o so. O fasiri. Fa fe nga saur ka ngaka i lunga. Sau mulu vai o ka ngaka i lalo. Amen. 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 O le ngā luenga leo le mulu vai. O le ngā luenga e fai ele au na e sili o mawalaro. O le mulu vai. O le ngā luenga le e fai el tangata au na i kukongo moka kupu. E sili o ngā mawalalo ko i ngā ruenga ia. Iyo. Mana tua mai foi. Ai le i fai al tali suanga. Le ngā kalangoe la uria po e sili. Iyo. Wa pe Yesu soli. Leva ngo wa o ia le o li ia. Wa leva o ngā o wa o inga. Ai o le fa longa kwa fonga Yesu soli. O la kalangoe po ai o la ko sili. Amen. Amen. Ile kama so ela Luka lus fumalu lon fai upelo sumalfa. Luka lus fumalu lon fai upelo sumalfa. O manga ia i o fai taunga e relate pe fe so tai ile mele. Amen. Gosumalfa. Ia. Luka lus fumalu lon fai upelo sumalfa. Sa lātou e whina wa I fo I po ai o lātou e si. Amen. Fai mai. Sa lātou whina wa I fo I po ai o lātou e sili. O lo kau mawhai Yesu I ea o I le auna ma le loto mawalalo. Amen. A le whalonga ku Yesu. So le e whiua o kamaya. Wha maulunga kele. Iyo. Kuro e lunga Yesu whalinga luenga. Aisea. E loa ai le loto mawalalo. E le whainkai a Yesu, nga whakupu mea. Ai nga whaatino Yesu I lona tūlai. Ma whaile ngā luenga, kako e fo I ala I ele mele nga sa ungo ai.
e siri aku ngalu e ngai lo lea ngare kaukala. Amen. Amene. Amen. O le tele na o le laulangi nei po le natura le o laulangi nei. Amene. Amen. E se me te fia pa i le ka whai upulea. Ma ia al meu e tau nei po. Ai pe lua nei vai ngai ma o la whalongo nei po pe fo tau sa wala na au na. Ele au nanga ia male loto ma wala. Ja a tau no mon le foi posuma li mortatus foi tau o talana e fe mai awa o watu le fa o ya te oto e pe ono foi ya te oto ia fa pe lava e oto ona fai ai fe mo foi posuma fit e mai a fai o oto i loa ia mea a i oto e a oto foi to faia amene uso lewo uma onga a mai le fa onga nga fai Yesu ia a o fai upa suma le fiku ngai feme amu ia pe afa pe o ko fai ale mea o fa amene amen amen o le ale fa onga na o mai Yesu o le au nanga a o ani wing o le au nanga o le tangata au onga o le tala no ela na au onga le me ta o le loto mo la amen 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 a e vai nele tu se matai o sfuma tasi non fai upa e lo sfuma iva e mai tala tu pa ia o toa mo ina la uamo ia mai lea ia o to fa o i le anga malulu ma le loto ma wala maulalo amen ai fe mel tu sa Filipe lualon fai upeli e mai ia te o to fo i le manatu sa ia Keristo Yesu amen o le ane manatu sa ia Keristo Yesu o le anga malulu ma le loto ma wala maulalo amen lo e a o ina o tatu sa vali o i tātou o tangata e mawhai ona wha ama wala lo tātou loto i mo ele e wa aia fo ele ngai yoyo le ali i to tono le mafutanga amen o to tono se wha ala poti potonga amen amen ia tiro fo ila ia i ele ngaruenga Yesu na whai ila na uso amen na mulu vai e lau sunga i la uia wa vai e tolu a mea na wha ngā Yesu e mulu ai vai o la amen yes o le ia so loi o le vai ma le ipu amene ona o tango leo o le ia solo i o se mea whainga ruenga o se mea whainga ruenga a o le vai o le ata lea le ngang pa iyo ia o le ipu i tātou u whaatu muina i le ngang pa iyo amene a o le hale mea nga whai le i vaenga i eto na mulu ai vai o lana au so whai mero la ele tu se e feso e ono na iai ofu tau wha le nganga ia mai ia whaase e vai na fo o tō vai i le sauninga o le tala le lei o le file mu. Amen. Amen. O leo a whai e atu i se si tūlau sumare Pastor Nepo o le tapenanga. Amen. Na tā pena e sula na uso. Ia. O leo le asa uni e su e tu ua le maftanga. Ai a nga i le me e mafuta i manona tama. Amen. Amen. Tā pena lo le e sula na uso. Ona ua sila fia Yesu. E mawhai e lana auso, ona wha ua uina, le mea ua ia fola ina. Amen. E whai mea uma i le loto maua lalo ma leanga malu. Ia. Tā pena loa lea, e le aise si mea na sau ia su mulu. Ai mana tua le sa fina, upe te ue mana e mulu. Na lima, na ulu. Amen. Ai ni tango ia su me, au lava au vai te mama ai. O lea ua tā pena Yesu vai, leanga e tofu le tino, malona i tu tino. E tā ua fo i tū tino uma o le tino o le tangata. Amen. Ai o le mea te tau ona tātou ilo. E le mawhai e le lima. Ona whai le ngaruenga le vai. Amen. E le mawhai fo e le mutu se tulo. Ona whai le ngaruenga a le vai. E mafua ona o le sa vale e le atua i loto ma ai o fina ngalo tangata. Ona o le ngaruenga a vai. E mafua i ona mawhai ona tātou tau talangia le upo le. Amen. Amen. O le ala sau Yesu. E le sau Yesu fai se si vaenga o le tino la uso. Na mulu e Yesu vai o lana uso. Fa se e vaena lo se e vai o le tala leo le file mwhemero le Yesu. Ia olo e fai o tō inu umarama so. Amen. So o leo uma ona tāpena. E mauti noa la le alua Yesu. Ai ua lava tāpena. Yes. Lana uso. Morona fina ngalo. Amen. Peo sa una ia to e susu. Ma ngai ia mele na ta ua lau sunga awa. Ma ngai ia awa
ole a tilo I le ngaruenga ile whaangaio inga foi e sia tātou tamā au na sunga toina e sere māngai o le atalea I te vali mai ai Amen. Awa o lo whaangaina I tātou le au na le tua Amen. o le tā pena ina o I tātou I le taimi e le ia Ia le pe o le mea ngā le tau whai Yesu e whai le ore ia Amen. o le tā pena le ore le awa a o le kaimi le ia Yesu e whaapea fo le ata leo te wa I tonu tātou ngarwenga Amen. E langona I fo loka I ka fia ma le oli o vai a kuse o e whai se whamalosi o lo fia ia ai sea langa o la esa o le whaatulanga ina mai I lunga Amen. O nga I whai ale mele nga whai e resi vai nga le whai nga kwai nga uma nga o ia leses e uma ku le wha masingo va ia koe fo I le ngu ia le mea le ngaka ia le au Saitam le au Israel whai mai o le uma kua o le wha masingo ia koe fo la ia le ngaka ia whai le mea masangi ai amen peila le mea nga le wa e au mai le ituna o le fo ia te vai ia I tonu tato marunga kulai mai se awao wha malosi tulai mai le awao te akono wha malosi o se mea le leitele whaftai le ona le tua ona o Paul Kalame fo I o lo ilo ai le alua luma le kalesia ia o le tawhai upo tonu suma lima lau sunga le awao O le mele e iloa ai e tangata umalava o so o tau pe a whai o tau whea lo whani. Amene. Pe a whai tau te whea lo whani. O ngai loa lea laulangi. E pilongo tau ia tea. O le winga ngā kala Yesu. O le alofa le manga o Yesu. O le alofa foi le e ngā yoi. Amen. O le active. O le alofa e active. E leo se whalongona. E ke whaelo se me se whaelongonga o kilo ako. Amen. O le alofa lea ua uma onga e filifili e te au nai. Amen. Le alofa lea la manga o Yesu e ke au nai. O le alofa foi lea e whaelo mai ai lea lo wanga le lei. Amen. Amen. E lea nga o se whalongona po se feeling. O le alofa lea ua whaamua I le tua le mana onga o le tangata. Amen. Whaamua whawhea. Al taulanga le ra alu Yesu e whai. O le alofa le ale tātou tala no ai. Ua whaamua e le tua le mana onga. Ona o I tātou. Amen. Ai leisa si mwhai anga o Yesu. A whamai petelu. Mwhai kao. Ai le ilo e petelu. E ile mea ke aruai, ma le mea te le aruai. Ai straight away ia whamai immediately, manga ope ke lula keo. Ai, e le ai so ngā wa ai o ai tu tonu o le mele la whai e Yesu. Keo fo I kese Yesu pe ke lunga wa. Amen. O le mata upu lea. O la e whai loa Yesu I ona so. E kakau o na tau whaalfani. Amen. Awa a faito te le whalfani e lo uma laulangi e le ngi o so o tau ai a faiko whalfani o ngai loa I le laulangi o so o moni a la sa wile upunga o so o moni I la tau amene o le alofa la le tale noai o le alofa e ngao yoi o le love is active. Ai le nga o se whaalongona fo le ngofu ape no o le alofa le kaunga yoi e le nga o se emotion langa o le whawhika uli le ka kou ke leo kaini e oso lo emotions le whaia lo le amiotonu e oso e ke whaia lo se me emotions mo feelings e le whaia lo ma le amiotonu ale mea ngā le kupui I akungu ua onga kuule kula fongo le ame tonu onga lea onga le whai fo le whalongona Amen. nga kuue lo la I o le mea sao ai whai me se ia o
o le tolu sefulu lima nga e kifia fesoasoagi i fai upu lea tatele i o atu o le magaia ia o kusia lau sunga le awao magaia o kusia e sapota ia o le muamua le ioga e kolu fai upu sefulu valu o le muamua le ioga e fā fai upu e fitu i le valu ma le efeso e lima o lona fai upu e tasi le lua e sapota ai le fai upu e tolu sefulu ma lima lea amene o le ioga e foʻi e sulu lima o lona fai upu e sefulu lua ma le sefulu ma le tolu e mafai ai oga faamaumau foʻi lelea una sea e kikitilo i ai ma suʻesuʻe i ai uiga o fai upu o le fai upu e sefulu ma le ono o le laʻuga le kapukalami kolu sefulu ma le oga o fai mai simona Petero ia te ia ne ali o fea e te maliu atu i ai o tali atu Iesu ia te ia o le mea e te alu i ai e te le mawhai o na muli atu Amen. ia te au Amen. a o le aso e te muli atu ai ia te au Kolu o le whawhikauli lea Peteru e makauri fo Peteru e kaua o le oso vale Amen. e kai me overconfidence ai Peteru o nga sese ai la i o longa whai unga whai mai Simona o whea e ke maliu iai ai kali aku Iesu o le mea o te alu iai e le mawhai o na e muli mai i a te au ai e iai ale me e whai e fo le kai me le whai ai amen whai mai la Iesu e iai le kai me mo Iesu o le kai me ngai e le mwhai nga muli mai e te au langa e ke le anga wa ele me leo ke alu e whai nga o ua nga mai lo ta mau ke alu e whai le me lea ai au ke pole e ai le kai me e a fo e ke muli mai e te au o le alu Iesu sa tau lo e maliu mo kako Amen. O le winga nga wa le fi ngau Peteru e le ai se tasi tanga taola e ia nga waa i le malanga lea Amen. langa o le malanga lea o le malanga nga tupu mai le finangalo o le tama Ia lele. fa mai le tama sau alu e fai nga luanga lea Amen. langa uanga sala tangata uma amene ole se le songa mangai amo i tātou le melea ole trust i le kaimi le kua makauria le rashe Peteru whaingol mea ai wha mai le atua ole mea o kere iai kere ho iai ai le kaimi Amen. e iai le taimi muli e te muli mai ai a tau amene longa winga ole ase le songa mo Peteru trust in God's timing. Ka kou mafo yo sia o ngale mo tātou sa moa. Tātou tali tonu i le taimi le atua. Amene. Mumua. E leo kai mi uma. E mawhai ai o na tātou muli le mea o lo o halu i a Iesu. Amen. Whaakali. O leo winga ngakala Iesu. E iai le taimi muli. O le kai mi le karango Iesu. O lo tala no Iesu le taimi e iai le kaimi muli Petelu au ai ke popole langa o le assignment lea o le assignment nga mai e lo tama ia tea Amen. ke fia kalango le mea lea ka kere yo le ska koe lua ka fai upoma Na paua si vai. Ia. Amene. Ole. E pe ole te au mai o le taimi o le atua. Amen. Tari tonu le taimi o le atua. Yes. So o le mea lai tupu le loto Peteru o la e fia iai le taimi na le. Ia. Ai pei ona au mai, pei ona ta ua tuspa ia tusa ele i mana o Yesu muni atu. ona ele mawhai e Peteru. Yes. Ele anu Yesu e whai. Amen. Tō whan mātai o e luasifu. Na ia Yesu lana malanga fo ele tono Jerusalem. Ai sa whawhine o le au ngani al whawhine ia Yesu. E mana o e nofo le tasi i le tūta mata o lana whana. Ma le tasi i le tūta o ngawale. Ia. O le tala Yesu na whai whawhine e mai. O le tala Yesu na whai tamai e tō. Tamai e tō lua. Ia.
te lua le mawhai ona lua inu i le ipu o le a o winu ina. O le fesili la, e mawhai. Amene. E le mawhai. E le mawhai. E le ai se tangata soifua. Amen. E mawhai ona inu ina le ipu lea. Amene. Ai pei ona nau o Petero. Ai lo le taimi leo le tua moia. Amene. Man tua me ese taimi. Amene. Le Yohanes fu na nga Yesu la tu la fa mota Petero mo no so antere. Ia. O fiu sa ile le sei. O le tala Yesu na fa ya Petero mo no so. Muli mai. Ia. O le ale mena tu. Na la fo le upenga ma wai ai tele. O le taimi na le tua mo Petero mo no so ina o fiu sa ile sei. Amen. Me Yesu ya Petero muli mai. Ona nga ia tu le me o la fo le upenga le loto ma wai ai tele. Amen. O mai lo i wailoa Yesu ele tala fea ngai ona muli Petero ia te ia. Ona wailoa Yesu ele mawhai Petero. Ona ia whai ale mea o le aalo e whatau nuu le fina ngalo ron tama. Amen. So lona ese ngā pe ona tau mawhai atua le pone. So o le fina ngalo ngā o le atua. Whemele atua e Petero muli mai. Ai o mai i tusi le sa tato whai tau i. Whemele atua e Petero ele mawhai ona e sa ile ana le la waru e fai. Amen. Ai le mawhai le loto na Petero. Na wala i lona fai mai le tala le atua a Yesu ia Petero. Ele i vingi fa koru moa. Amen. Au le vanga e fa fi. Amen. So mkau na tau nu le forforanga le atua na fai a Petero. Amen. Ona fo ele anga va a Petero le mele. Ia. Ele ai se tangata soifu e mawhai ona i sa valia le au wala na nga ia Yesu. Ma fiona tatu ilo. E ai le taimi a ona e savati. E te pauma e paua tuai lapa. E le mawhaina e tuatu. Ai ale taimi na amo e Yesu le satau. Fa fiona pauma tuatu. Amen. Amen. Pei lai fa pena le wing o le meo lo tamo mole tuai le fe au lo tamo mole tuai. Mo tatu le pone. E winga na le tala Yesu na fea Petero. Ele mawhaina e sau le au wala le au waru te savati ai. Peo sa una e tu Amen. Ngai ai ole mele ke mai. Amen. La sumule awa ole matau le fo ole tala noa. Ile anga va o Yesu le mele la ai. Amen. Ai ele aisha anga va o Petero ile mele a. Ele. Ole le ai o se anga va o Petero. Langa yang sala. Iyo. Amen. Langa yang sala. Amen. Ole nga va o Yesu. Ole tamai ma moe ele ai se pona. Iyo. Ele. Ole tamai ma moe lea. Lea la alu tsonu i. Amen. Amen. Ala ngo pekelu or kanga sala ele nga va la ya mo nga lu nga lea. Amen. Ma nga ia le fa popo. Ol ma nga ia wai. Au kilo aku ile Yohanes fu fa upo lu ele tolu. E manga ia ele sota inga ile fai upo tos fu male ono. Amen. Le fai mai. E tele me no fu ai ile molta o tama. Iyo. Ana le ai. O fai atu ia te o te alu e sa uni se me pe foringa mai fole le ia se fe sota inga I ona ole alu ia Yesu. Ale ka mumule ko Petero. E ona ole le malama lava o Petero. Amen. Kors fu matiku. Ele la umari ka uari. Amen. Via. Leli. O foi me Petero ia te ia le Pesiale mea o te le mawhai ai ona muni atu I nei ia te oe. O te tū ina atu lo uola ona oe. Oka singa upua. Amen. O te tū ina atu lo uola ona oe. Amen. Le ai ma se mafofo Petero lang kalare fai. Amen. Le ai ma se mafofo Petero. O le mea mongi lava. Ele o ma na malama Petero ile misiona a Yesu. Amen. Ele o ma na mai Petero misiona a Yesu. Awa. Nga mga Petero muli a Yesu le taimi lava lea. Le fo kakalango ai le fai upulanga uma. Amen. E kakau o nga maliu to tasi Yesu. Amen. Amen. E tatau.
langa fo yo le sa ungi Yesu e totongi le tau o le ngasala. O le arka o le ngasala. O le oti. Amen. Ele mga o Yesu e oki peke. Langa e oki fua petelu. Ai sea, langa o ngaka ngasala. Amene. Amen. Ai o le malama o skamo petelu fo ile misiona Yesu. Nga o Yesu lawa e mawhai o na maliu. Ai inga ua o Yesu sa taulo. Mga ye yon melanga. Amen. O le ala o Yesu sa taulo. Afa ma Yesu. Wa umma. Ua mae afo. O lea e vinga petelu e fia mulmuli a Yesu. Amen. O lea vinga ya Yesu e fia mulmuli a. Ua vai Yesu, petelu lau koko ma Yesu. Nga whai e petelu ngai mea uma. O ngai le malama misiona. Whai malama ka ko mea misiona. Pei o misiona Yesu. O le mission la Yesu. Whamalong ka maa sau e alu. Sau alu e kongi nang sala. Nga uma o le sa taulo wha ma Yesu. Ua uma, ua maea. O le ale uinga. Pekelu, sau la ia. Ale o monga kong. Whamara Yesu petelu, isau la ia. Ai fiu Yesu e pekelu, o mole alu kai minga kangwa Yesu. Nga kangwa Yesu ko ingo o niko te momo. Ia nga ngiko ke moa ama aramataita e poi e simong. Nga kangwa Yesu, ai le ai mas pekelu. Amen. Amene. Ua uma, ua taunu, ua kai milarea. Kakaulo ia pekelu ngamurmuri. Ona lea, ona mele kupu o lea le winga. E se le songa ka ua mo i tātou. I le whai upu lea. U kiltilo iai, e māngai ia mo i tātou. E le taimi. Ua o vairo mautinoa. Amen. E ai taimi, ua o vairo tātou mautinoa. A keilo, e o valolo mautinoa. O le mai leile melanga. E avea le overconfidence o tangata. Ma mai lei, o le kaimi lava e te overconfidence ai. O le kaimi ngā o e whalangolango ai ilo malosi. Amen. Ai le o Yesu. Kaimi kongua ngā wa e whalangolango lo ilo malosi ma lo poto. Wheku foi, o le overconfidence, o le mai lei. E le wha e keke ai. E ke whaia mea umai lo poto ma lo malama. Kusa o se lapatainga. O se lapatainga fo ilea mo tātou. Aua ke wha moe ilea willpower ngai ate oe. E wha pēa e tū maua ilo whatuatua ele ai. O le willpower ngai ate oe. Wa uma. A e sola lo whatuatua. Amen. E sola ilo whatuatua i ate oe. E se alanga ua e whaia mea umai lo malosi. Whaia mea umai lo poto, ua e overconfidence. Ua e ngofo lava oe ma whai oe ma mailei. Amen. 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 Ele. So. Ia e wawa ai kusole e ilisko inga mea foilele pe o le mongi oso. Ia. I o le whai lungo le ainga o angaka. O manato tangata, marangono tangata. Amen. Ai tusa o le pe e whapena le mea sa oso i le loto pe teru. Tara noa mai Yesu ia pe teru e le mwhai o na Yesa wadia le ala lea. Amen. Ai tupu i fore loto pe teru pe tupu e le to ingana ngona nari. Ia. E o tupu i fofo i le o na o sina tainu. Ia. I ngā oso ai unga koe ngofo i la. Oso koe moua. E whapena se vaenga le te tau ronga i le. I le mea le tupu le loto pe te uri taimina. Ola e whai atu ai a Yesu e le te tau e le anga wha e le ono mea. Ai pe e whapena manatu pe te ura i e lona loto le nātai. Ia. Amen. Ona e le taimi pe e tele o mea tatu te whaia ono ina ia tiro mai. Lesikangaka. Lesikangaka. Mai ia Poilea ina ia whapea mei ana le ai ia. Pai anga le ai la whai le ia. Anga le muli a ia
ia sosie le Ia. fa pena le mea le mo mori me pete ai le o se tūlanga le le Ia. Amene. ia whaia mea uma e tutusa marifina ngalo le ali Amene. ua ia i loa i tātou e pei o se si vaenga tā ua nā le Amene. maua tu la whanongo nei po Malo, ia o ka fai pumulmuri, se fai tau mai o ka fai pumulmuri. Alo lava sa mua lo onsa. ia te ia e tuina atu e alo uola ono oa e moni o te whai atu ia te oe e vivini moa se ia e whaafiti whaatolu mai ia te a. Amen. Ni ia le tua, ni ia le tua. O mai peke. O ke oki mo e. E kua kura ola mo e. A wha mai Yesu, really Peter? Aisia, wa o le mea ngare ke whae a koe i. Wha mai Yesu, really Peter? E te tu umaia e alo ola moa. Wha mai Yesu, e moni o te whai atu i atu oi. E le vivingi a moa. Se ilonga ua uma ona e whawhiti whatolu. Amene. Amen. Kei loa. Ole mata upulea sa tatu whaitawina. O lea ua amai e Yesu le mautino o Petelu. Lea ua au mai e Yesu le mautino o Petelu e makua ka lepe lava i. Ia. Anga le vivingi whakolu le moa. E le manga kua e Petelu. O le kaimi lava nga vivingi whakolu e le moa. E vivingi ale moa e le mamau mai a Petelu. Manga kua lo e Petelu le upo Yesu. Amene. Amen. Samoa, e ei le taimi e ke mua, o ala kulou mau ki ngoa ke mai le me kaunga kai. Ai halua, o ngā avea lea mamai lei fo ile lei ate oe. Amen. E avea i mamai lei e whasi se ai o mafofonga. Ia le. Amene. Ai, e ei le se senga o le mautinoa. Ma le ova mautinoa. Amen. E iele se senga, ke le i o le se senga, o le ova mautinoa. Usa, o le ua mukwa e wha moe langa i lo malosi. Amen. O le ua e wha moe i ate oe. Ia. O e le wha moe se si mea. O le ale mea maua. O le mai lei lea, e pa ua i oe. O le tatou pol kalame lea sa moe le nei a fiafi. Amen. O le tāua mo le tangata e au auna ma le loto maulalo. Amene. O le tāua o le upu na whai e Yesu a le ialulunga le sa taulu. O le winga lea o le alofa le antala noa Yesu. O le alofa o le akape. Amen. Akape lau. O le alofa e tuulo wola mo le isi tangata. Amene. Lea le tala noa Yesu a le mesili atu ona tāua. A o tala noa Yesu i le alofa lea. O lo mauti noa Yesu le me o iai. O le satau. O le mele nga ke le tala noa Yesu le mele aisea. Se i wha ai loa ilo nauso. Le mea e tupu. Amene. Kari kongu le taimi le atua. Ka ua ia o lo tali tonu le taimi le atua. Amen. Whakalkali ia i le taimi le atua. Amene. Whaatua tua ia i le taimi le atua. O le atua. O le kaimi le atua. O le kaimi sao. E le vave. E le tuai. A e sau a le atua i le taimi sao. O le fisini. O le taimi le atua. O le kaimi sao. Amen. Amene. O le kaimi sao. O ngā lono winga. Ave lo whaatua tua ngai le tua. O le tato por kalame le sa moa. Amen. Ia whaftai mafuta mai le nei e fiafi. Whaftai fo i talosanga ma whamanuianga. Whaftai fo i le mafuta awa fo i le taun whaia. Vati se pol kalame. Ina ia mawhaia i o na tātou mawhauwhau le whainga malanga le au kerisiano. Amene. Ia a whai fo i e tele i whaolaina fo. Ia o Yesu la wale tali. Amene.
ai fa manuia le tua sa mo le nei fiafi o le vai aso fou ia o le ato e watu fo ia i le taimi masani le tato proclame le au whainga luenga fo ia le tua o le ata pena i le aso ia e fa manuia e fo i ma wha awa wai tato proclame ia mai a ima o nei le sunga ia mau ma foe ia ma nei o taisia Iosefo visi si o whaftai fo i paanga o lo o mafuta mai pea whaftai le insinia o lo o whai mai ale ngā luenga e mai se fo i au tapo inga o lo whai mai le ngā luenga i tua mauta ia o ala wal wha leina o tato proclame wha mangalo se leo lea fo se leo o sala ia ma lue ave fale i o tofi ngalo minuia malolonga o nei e fiafi maua se malolonga le lei al fai mai tae awa e no pia fingalo i eile tua tatou toe feiloha i ai fo i le a mol na taimi fato fai e soifua o le a pai se te talo e fa umai tatou proclame ia le tua i o vau au umo le proclame sa matou sauni i ai se upu foi e avatu e fa malosi ai se ua la mona le vai vai whaftai anganga pa ia sa e tektai i matou sa e mua lea foi wa e mulimuli wa umma le proclame ma le manuia whaftai foi i whamanuia lo nuu wa mawhai o na maua mai nei proclame po whea lava se tu tafa le lalangi o lo maua mai ai le tua se fa manuia atu ia te la tu o vele nei proclame ma fa manuianga ina ia toe ti matai le penga ai toe tilo ia Yesu o ia na faia ngā luenga mo i tātou fa taile tu ele nei fiafi fa manuia lo nuu vi ia oe ona o Yesu amene ma amene ia soifua ia Samoa tai